Selâm aleykum, ürmetli diñlercirim! Saatlarda 12, Küreş radiosınıñ yayında Qırım haberleri ve men Asretli Leyla. Başlayıq. Finlândiyada Qırım künü keçirildiler. Yigirmi altıncı oktâbrde Helsinki şeerinde Finlândiyada olğan Ukraina elçihanesi, Finlândiya ukrainler toplulığı ve Ukraina haber nazirliginiñ yardım ile Qırım künü keçirildi. Bu malümat resmiy Ukrainanıñ Finlândiya elçihanesi saytında yerleştirilgen. Bu tedbir çerçevesinde musafirlerge vesiqalı film Qırım qarşılıq ve qırımtatarnıñ Ukraina rejissör Nariman Aliyevıñ bediy qısqa filmler de kösterildiler. Soñra ise Qırımtatar Milliy Meclis reisi Refat Çubarov ile Skype konferentsiyası keçti. Refat Çubarov Qırımda ukrainler ve qırımtatarlarına qarşı yapqan işğalcilernen repressiyalar içün ikâye etti ve nasıl Qırım azat etmek adım fikirler ile paylaştı. Ukraina qış vaqtına keçti ve işğal etilen Qırımdan bir saat farqı olacaq. Otuzıncı oktâbr cumaertesi bazar keçer gecesi saba saat dörtte Ukraina sakinleri saat aqreplerini bir saat artqa çevirmeli ediler. Bu aqta Ukraina Nazirler Şurasınıñ fermanında aytıla. Soñki yıllar Ukraina ve Rusiyeniñ ğarbiy qısımı aynı vaqıtta yaşaylar, qışta ise Kiyev ve Moskva arasında bir saat farqı bar. Bunıñ sebebi, 2014 senesi Rusiyede saatlar soñ kere qış vaqıtına keçirilgen edi ve artıq deñiştirilmey. Özleri DNR ve LNR olaraq ilân etken gruppalar ve Rusiye tarafından işğal etilen Qırım daa saatlarnı burmay. Bundan sebep bu regionlarda oktâbr otuzıncı kününden başlap saatlar Kiyevten bir saat ögde olacaq. Qırımda sağanaqtan sebep furtuna havfı ilân etildi. Qırımda otuzıncı otuzıncı birinci oktâbrde sağanaq olacaq dep furtuna havfı ilân etildi. Bunı Kreml kontrol etken Qırım Vefqulade vaziyetler nazirliginiñ matbuat hızmeti bildirile. Qırımnıñ gidrometeorologiya ve etraf müiti monitoringiniñ idaresine bildirine köre, yaqın eki-üç saat devamında Qırımda küçlü yağmur, dağlarda küçlü qar yağması beklenile, dep qayd etti nazirlik. Bu ise soñki haberler edi. Bazı malümatlar Qırımkom metbadan, siz ile Qırım haberleri edi ve men Asretli Leyla. Radio Küreş ile oluñız.